Cri 2. L'oubli était une forme d'évasion, solitude, martyr de l'égalité, vivante dans la mémoire de mon peuple, les combattants de la liberté. Mon nom résonnerait dans l'immensité de l'espérance. Aux autres, je resterai la folie, hurlant à travers leurs habitations, incapable d'obéir à ces règles qui faisaient de nous des animaux de somme noyés dans un flot continu de sang, sueur et larmes. Voilà pourquoi on me pendait sur la grande place, brisant le symbole à la vue de tous. Dernière humiliation afin de dissuader le moindre murmure de révolte, d'éteindre cette volonté férocement. Ils savaient que je ne cesserais jamais la lutte. D'autres la poursuivraient après moi, tels les maillons de ces chaînes avec lesquelles ils nous maintenaient, forgeant nos armes du renouveau. Parmi la foule, je remarquais des visages familiers, mulâtres, noirs, marrons, arborant fièrement leurs cicatrices. Certains, les yeux emplis de larmes, ils étaient venus soutenir courageusement mon départ. Je leur donnais mon plus beau sourire. C'était la seule chose que j'avais à offrir à présent. Mes sœurs, frères, resteraient en Guadeloupe, asservis par le fouet et les fusils. Ils feraient face avec détermination, hériteraient un jour cette terre, laide d'une souffrance impossible. On ne tuera jamais l'irrésistible, volonté de liberté nous animant, habitant nos enfants, les suivant jusqu'au jour où chacun serait comme l'autre, sans distinction de peau, tous égaux. Maintenant, j'allais quitter cette vie. L'Afrique me hantait encore. Un idéal demeurait dans chacun de mes rêves, au travers des comtés, autour d'un feu sur les hauteurs de la Soufrière, avec mon clan. Mes prières avaient toujours été pour mon peuple, qui perpétuait la terre sacrée, véritable berceau nacré, auquel nous avions tellement cru, la cherchant chaque nuit, derrière la lune et les étoiles lumineuses.